Fumble Friday. Mae Fumble Friday yn inisiatif newydd i merched a dynion checio hunain unwaith yr wsos. Mae 1 mewn 200 o ddynion yn mynd i gael testicular cancer. Mae tua 50,000 o bobl yn cael diagnosis canser y fron y flwyddyn. Mae yna 78% o bobl yn goroesi am 10 mlynedd neu fwy ar ôl cael diagnosis. A mae yna 27% o heina wedi goroesi achos bod nhw wedi darganfod o'n fuan. Mae checo'r balls yn mor hawdd. Does dim eisiau mynd i ysbyty neu doctor. Ti'n gallu checio fe hwnna. Rydw i'n checio fan hyn, ti'n gallu checio yn eich tŷ chi. Ti'n gorfod mynd i ysbyty, ti'n gorfod mynd at doctor, ti'n gallu checio boobs dy hun allan yn fama. OK, dim fama, cos tu fi di hwn. So, checio dy hun allan yn tu chdi dy hun. Do, da ni newid iwsio y joke fatha 2 waith, OK? Get over it. Mae'n checio'n hawdd. Y cam cyntaf ydy gael bath neu shower cynnes. Mae hyn yn gwneud y croen yn relaxed. Cam 2, sefyll fyny a rhoi testicles mewn un llaw. Cam 3, gael bus a bawd i checio'r testicles am lumps. Mae checio wir yn hawdd. So, cam 1, gorwedd lawr a rhoi dy llaw chwith tu ôl i dy ben. Yna yn defnyddio 3 bys canol, gwneud cylchoedd o amgylch y brest, yn chwilio am unrhyw lympiau neu rhywbeth sy'n teimlo bach yr hyfedd. Cam 2. Sefwch o flaen y drych yn edrych am unrhyw wahaniaethau o ran maint neu unrhyw sein o chwyddo. Codwch 1 braich ar y tro i checio y fan honno am lympiau hefyd. Cam 3. Gwasgwch y nipple rhwng eich bys a bawd a chwilio am unrhyw beth gwahanol i'r arfer. Os ti'n ffindio unrhyw beth, paid â becso, mynd i'r doctor. Fumble Friday. Mae mor hawdd hynna. Check yourself.